Mga partners, mas del mga istorya politika, grande el creencia del candidato para senador Attorney Francis Tolentino kay Conchabao, el mga oficiales del Bureau of Customs sa Kinadiaton Ciudad, igual na otro mga lugar, y mga oficiales del Pantalan Lokal, con el mga smugglers y sindikato, si porque rampante lang siyempre la entrada del mga illegal contrabando is mga smuggled items sa Kinadiaton Ciudad. A según con Tolentino, debe tiene quien dale acción con este clase de problema. Si Tolentino tabla, kay hindi sucede este clase de problemas estrictamente lang. Tasigi al mga oficiales del Bureau of Customs con el ley. Si Tolentino habla, debe dale pena o castigo con el mga empleyado del gobierno quien encargado mira con este problema, igual como cosa según ley hace cuando MMDA chairman pa ele. Si Tolentino, un international lawyer, y el antes mayor del Tagaytay, y Arata Corre, pagka-senador. Di po ito makakapasok na ating pantalan na walang kakutsaba ang ilang opisyales na tiwali. Eh, siguro dapat po sa source pa lang eh, hindi po makapasok ito. Kawawa po yung ating magsasaka. Papasok na po tayo ng ASEAN Economic Community. Hindi tayo makakalaban po sa Vietnam at Thailand sa pag produce ng bigas. So, Na otro.